On a le di, mba, mbe. Tu vois que la sortie des mots là, la sortie des lettres, hein, di, di. Le D, la langue est proche des dents. Là, c'est le D. Mais on a également da. C'est aussi la lettre D, mais celle-là, la langue est sous le, hein, la langue touche le palais. Da, da, da. C'est différent de di. Di, koubé, la banane. Donc là, la lettre D est prononcée, accentuée. Et pour dire da, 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 la langue touche le palais. Donc, na, ma, pu, la, da. Et maintenant, quand on contracte, on dit na, pu, la, da. Na, pu, la, da. Tantôt même, on entend wa punje, wa pulanje, wa pulanje. C'est pour aller vite. Na, ma, pu, la, o, nyo, ma, di, ba. Je veux boire de l'eau. Na, ma, pu, la, o, nyo, ma, di, ba. Je veux boire de l'eau. Na, pu, la, nyo, ma, di, ba. Na, pu, la, nyo, ma, di, ba. Là, on a